Mettili in dasca E' un giallo luce mi raccomando No, non ce ne sentite niente E' un giallo luce mi raccomando No, non ce ne sentite niente Mi raccomando E' un giallo luce si è un giallo E' un giallo luce E' un giallo luce E' un giallo luce Brava! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.